Kalo ngoni so mulai bakunya ini camu-camu yang satu ini, dijamin nyanda rasa brenti. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Kali ini ta mo beking camu-camu, pas skali kalo ja se par deng kopi sore-sore atau kopi pagi le boleh. Dia pe bahan deng dia pe cara beking gampang skalianan. Mari jo ngoni tengo, kita mo beking telor gabus keju. Ini kita sementara ja se siap dia pe peralatan, kita mo pake blender, mar kita sarankan pa ngoni kalo ngoni ada chopper kecil, lebe bagus chopper kecil. Kita ada sebenarnya, mar waktu ini kok lagi kotor. Malas malendong. Kong rupa deng biasa, dia pe takaran-takaran kita so spill di video, jadi ngoni bauni jo ini video sampe klar. Sebenarnya karena kita pe takaran bahan mo beking ini cuma sadiki, jadi aduh kendoon, ini blender talalu besar. Kalo ngoni mo beking banya for mo isi di toples besar, toples tinggi yang sama deng Monas itu dang, ala orang-orang Manado kalo hari raya, ngoni boleh beking sekitar lima kali kita pe resep di sini ne. Kayaknya sih rupanya so cukup satu toples besar itu. Nah, ini depe bahan-bahan yang for blender, kita so mo klar blender. Karena ini blender talalu besar, jadi musti se bagini-bagini dulu. Kong blender ka sana ulang pa dia. Aduh, cuma banya deng ta smer-smer kok ini. Mari kita pake jurus. Napa dia so mo se saleng. Pokoknya pake jurus sat set sat set, kong mo se sarak samua pa dia supaya nya ada depe adonan yang tabuang-buang. Singkat cerita, napa dia so siap skali di dalam loyang bagini. Lanjut, kita mo taro depe topong tapioka. Boleh ngoni taro sadiki-sadiki atau boleh ngoni taro satu kali rupa deng kita bagini. Yang penting ngoni goyang-goyang ka sana se campur-campur. Ukur pokoknya sampe dia tacampur bagus. Ngoni dapa lia to ini, iko jo ka sana pokoknya kita pe cara ini. Karena rupa kurang puas pake ini, apa ini depe nama, spatula, jadi kita beralih ke adon pake tangan bagini supaya lebe laju, iyo to. Akhirnya butul kendoon, nyanda pake lama, napa dia so jadi bagini, depe arti so klar adon. Cuma gampang skali pokoknya, nyanda pake ribet. Abis kita adon bagini, so depe waktu kita mo kase bentuk-bentuk ka sana. Nah, ngoni lia jo depe cara. Ini karena kita cuma mo makang sandiri deng kita pe anak-anak, deng kita pe pak suami, jadi cuma pake tangan, nyanda pake apa depe nama, handscoon atau apa itu eh. Dia pe ukuran kecil-kecil skali jo, karena nanti dia mo mengembang, jadi jangan talalu goros-goros, karena nanti dia mo jadi gode-gode kendoon. Sama deng tu orang-orang tukang bacamu, lama-lama jadi gode, kecuali kita. Baku sedu katu eh, nintau kiapa kok kita ini jago skali bacamu, mar jarang skali mo jadi gode. Nah, napa to, so mulai ja mengembang-mengembang dorang, kong ini so depe wujud. Jangan goyang-goyang sampe dia so jadi bagini ne, baru abis itu ngoni putar-putar. Karena kalo mo goyang-goyang pas di awal taru, mo ancor-ancor kendoon dorang. Putar-putar ka sana supaya dia masak merata, jangan lupa goyang-goyang bagini pokoknya. Putar-putar trus. Kalo dia so mulai baberubah warna jadi kuning, itu so depe waktu mo angka berarti. Angka ka sana kong kase tiris dia pe minya. Serta depe minya so se batiris, napa dia tu telor gabus keju so siap skali mo makang. Ta pe anak riki, oh tolong, excited skali dia bamakang. Napa depe tangan ne so basusuru-susuru. Ini depe hasil tore-tore sadap ne. Pokoknya bagabus-gabus bagitu, napa dia. Cocok skali bacamu akang kong se par dengan kopi. Napa dia kita pe kopi susu so siap. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Terima kasih banya so bauni, sampe baku dapa di kita pe video-video yang berikutnya. Dadah!